Ukoze iki? Nagira ndagakubite. Raba iyi micafu wakozeho igikorwa c'ishure muhira, kandi uri kurya imbombo muri iri joro. Si ibintu bihambaye kuko uri kumbuza amahoro. Ntibwije na cane igikinisho cane. Oya, oya, gushika ukubuye iyi micafu, uheze igikorwa c'ishure muhira, ureke no kurya izi ndya ataco zimaze. Urononye ibintu vyose. Iyaba nari mfise undi mawe. Ndakwanka gusa, ndagukunda. Papa, papa, ntuja kwemera ivyo mama yakoze. Ni igiki kibi? Ndibaza ko anyanka. Igihe cyose aguma ambwira ivyo nokora: gukoropa icumba canje, gukora igikorwa c'ishure muhira. Sinshobora no kurya imbombo. Umviriza mugenzi, mama wawe ntakwanka, ariko agerageza kukwigisha ibijanye no gukura n'ico bisigura. Urabona, igihe cyose mama wawe ashaka uryame kare, si kuguhana, ni kugira uruhuke neza no kugira umunsi mwiza cyane uvyutse. Igituma mama wawe ashaka gukora isuku si kukuremera, ni kubera umunsi umwe nta n'umwe azogukorera isuku. Rero ashaka ko wiga ingendo nziza ubu nyene. Igituma mama wawe ashaka gukora cyane ku ishure si kubera atakorohereza, ni kubera ko umunsi umwe atawe uzotuma ukora cyane. Uzomenya ari wewe wibako. Rero mugenzi, mama wawe ashaka kugutegura no kugukingira no kuguha ibishoboka mu buzima. Inzira yonyine niyo kugukarira gato ishobora kuba nko kugukurikirana. Rero si kubera nyanka, oya, wibagije nabi, ni kubera gukunda kurusha uko uzobimenya. Sinigeze ndavyiyumvira nk'uko. Hari ikintu ngomba gukora, papa. Uyo ni umuhungu wanje. Wakorofye icumba cawe kandi uriko urakora igikorwa c'ishure muhira. Urazi rero, hari ikintu natahuye uno munsi: ntiwariko urankarira kare, ahubwo wari kunyitaho. Babarira, nari navuze ko ndakwanga. Sivyo nasigura, ahubwo ndagukunda. Na jewe ndagukunda mwana. Urazi rero, nibaza ko hari ikintu kikubereye, ariko hari ikintu kibi muri kino gikinisho cawe. Rindira iki? Nagutsinze ibitego vyinshi. Oya, ni vyiza gute? Ntabikoze. Raba ngaha.